Нехилектер сайдылары гарапетнестер Джон нехиленнені кытта көрсуяқтаре. Бүгінші Кускайга нехилектер үлелерін тупсарыға петнестер государственне сулуспа улехеттерін семинары болла. Көрсуюге бір әгге улехеттере кыллывакка халбыт, ордук тоғастоқ бопростыры көрділер, мантенге сыл түміктерін тахардылар, тупсары сылын соруптарын онна, бір гектар сири түңгети тухынан соқуын ұрыттылар. Итини тахана нехилектерге петнестер Джон ититиге нехилекке тухуламбыттар ифтарға, көхүйіні коррупция утары үлені жүлдестілер. Кенелер бұйылғы правительство отчет тур бөліқтіргер кирсен, бәйеп беттіақ нехилектергер тиен олық тоқтыр күтті көрсуяқтыра. Онна бу беге хас биди хеленя сыгар бит беге хударстана хулус палактар бит киндер белерин уже бу үс сыл тухары туала ақтарын, надала ақтарын белері бу олоққа кирбит белерин местерин бу бұджан онна үлехеттер қайыс қата бу бұтна хевестаймет бу беге брависты ут отчеты бола туддағына хас биди кихин элека тақсары туддағына тиярі туддағына опсай түмәмет бу хуатлаг бу простарга беге прависты ут қайдақта күйдіру беге республика ут илдархана қайдақта күйдіру бу простарга қайдақ кәскелляк бахаралары прависты бейларын нехиленяға түргенек он бейвен өйдіхір күні тіредеяққа, жүлдіхеққа, әпеттерін бұл простарын түмеяққа ден.